Merci beaucoup, chers fidèles auditeurs de la Radio Maria. Vous avez choisi la fréquence maternelle en ce net moment. Nous allons suivre tout à l'heure la catéchèse du Père directeur. Aujourd'hui, cette catéchèse vous sera présentée par le directeur de la Radio Maria, station de Kananga, Père Pierre Mwamba Toujubikili, qui est déjà avec nous dans notre studio. Père Pierre, bienvenue. Merci beaucoup. Et merci à tous nos auditeurs de la radio de maman qui sont à l'écoute maintenant pour que nous puissions partager notre foi et partager aussi notre finalité, ce que nous cherchons à faire. Voilà, avec vous, là, ça va nous permettre un peu que nous vous demandions pour que vous ouvriez également la prière d'ouverture avant que nous puissions débuter cette catéchèse. Confions-nous ensemble en cette première journée de notre catéchèse en nous mettant à l'école de Maman Marie pour qu'elle nous aide à accueillir, comme elle a pu accueillir la mission, de pouvoir accepter que Jésus prenne corps en elle afin de rendre possible la transfiguration de l'humanité, l'avènement, l'approche du royaume de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Et voilà, mesdames, demoiselles et messieurs, vous qui venez de nous prendre en cours de diffusion, nous sommes déjà en direct de la Radio Maria, 95.3 MHz, pour la phase de la catéchèse du Père directeur. Aujourd'hui, là, ça va nous permettre également de vous annoncer les sujets retenus pour cette journée. Nous avons un seul sujet sur notre table, la transfiguration de notre Seigneur Jésus à la montagne. Tiré de l'Évangile selon saint Matthieu du 7e chapitre, du 1er au 9e verset. Je disais, le thème de ce jour est la transfiguration de notre Seigneur Jésus à la montagne. Cette transfiguration, nous allons suivre d'abord la lecture de l'Évangile selon les témoignages de saint Matthieu du 7e chapitre, du 1er au 9e verset. Bonne condition d'écoute à tous et à toutes et bonne dévotion mariale à tout un chacun. La proclamation de l'Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. 6 jours après, Jésus prit avec lui Pierre, Jacques, Jean, frères de Jacques, et les conduisit sur une haute montagne où ils se trouvèrent seuls. Il changea d'apparence devant leurs yeux, son visage se mit à briller comme le soleil et ses vêtements devinrent blancs comme la lumière. Puis les 3 disciples virent Moïse et Élie qui parlaient avec Jésus. Pierre dit alors à Jésus, Seigneur, c'est bien que nous soyons ici. Si tu le veux, je vais dresser ici 3 tentes, une pour toi, une pour Moïse et une pour Élie. Il parlait encore lorsqu'un nuage brillant vint les couvrir, et du nuage une voix se fit entendre. Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui je mets toute ma joie. Écoutez-le. Quand les disciples entendirent cette voix, ils eurent si peur qu'ils tombèrent le visage contre terre. Jésus s'approcha d'eux, les toucha et dit, Relevez-vous, n'ayez pas peur. Ils levèrent alors les yeux et ne virent personne d'autre que Jésus. Comme ils descendaient de la montagne, Jésus leur donna cet ordre. Ne parlez à personne de cette vision jusqu'à ce que le Fils de l'homme revienne à la vie après sa mort. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Bien chers frères et sœurs, aimés de Dieu, shalom. Le message de ce jour vient se greffer sur la confession de Pierre. Ce texte de Matthieu que nous venons de lire vient juste après la déclaration que Pierre fait de Jésus, qu'il est le Messie. Nous avons voulu revenir sur la transfiguration, même si nous avons déjà entendu dimanche passé ce message dans les différentes prédications que nous avons eues. Nous allons essayer de nous soutenir et nous retenir avec ces trois phrases qui sont la parole du Père et la parole du Fils. C'est lui, tout mon amour, toute ma joie, écoutez-le. Et de deux, et vous, relevez-vous et n'ayez pas peur. Et de trois, ne parlez de cela à personne jusqu'à la résurrection. Descendons. Mes frères et mes sœurs, Dieu dit, c'est lui mon fils, sujet de tout mon amour et toute ma joie. Au fond, manifestation de mon amour, écoutez-le. Celui qui le voit, celui qui le reconnaît, a vu, a connu la grandeur de l'amour de Dieu, a connu la profondeur de la miséricorde de Dieu. En effet, c'est Jésus qui nous révèle la grandeur de l'amour du Père et sa miséricorde. Il aura dit lui-même bien avant, Celui qui m'a vu a vu mon Père. C'est lui l'amour éternel du Père, et lui le règne éternel du Père, qui se fait présent parmi nous par la force de l'Esprit Saint. Dans le sein de Marie, il prit chair et se fit homme. Personne ne connaît le Père sinon le Fils, et celui à qui il a donné de le connaître. Alors, ma sœur, alors mon frère, si tu as connu l'amour de Dieu dans ta vie, si tu as connu sa grande miséricorde, tu ne peux pas prendre un autre chemin sinon de celui qui t'a recréé, celui qui t'a redonné la vie. Voilà pourquoi le Seigneur dit, il demande à tout disciple d'écouter le Fils, d'écouter l'amour, car c'est sa grande miséricorde, car c'est son grand amour. Écoutez-le, écouter, entendre, comprendre, c'est suivre, c'est obéir et se mettre en pratique. Écouter devient alors conformer sa vie. Vous avez été recréé, renouvelé, transformé, transfiguré, comme nous célébrons la transfiguration, pour vivre en transformé, en quelqu'un qui est transformé, s'engageant lui-même à transformer aussi. Nous pouvons dire un transformé transformant. Vous avez connu l'amour du Père pour vivre en bien-aimé, un bien-aimé pour pouvoir aimer. Et nous pouvons encore dire un bien-aimé aimant par l'écoute et la pratique de l'amour récréateur, de l'amour libérateur du Père en Jésus. Le Saint-Père émérite Benoît XVI, qu'il repose en paix, disait bien, la foi grandit en croyant et l'amour grandit en aimant. Et nous avons tous besoin de cette certitude de savoir que nous sommes aimés de Dieu. En un moment de notre histoire, nous avons peut-être souffert et nous avons eu la joie de la guérison. Ou peut-être que nous sommes malades, nous avons eu la joie d'une visite qui nous a réconfortés. Et là, nous disons, voici l'amour de Dieu. Lui-même, Jésus nous a montré ce chemin. Il nous a montré cette voie dans sa croix. Et dans la croix, c'est pas seulement la souffrance, Mais il nous a montré le chemin de l'amour indicible du Père, de l'amour sans mesure de Dieu. Nul ne peut arriver à aimer vraiment sans découvrir dans sa vie et sans assumer dans sa vie la croix. La croix, ne disons pas seulement la souffrance, mais en aimant, il y a un sacrifice à faire. À la fin, c'est comme la tendresse, c'est la touche de l'amour qui donne vie. Un peu ou un peu plus de don de soi, un peu de sacrifice, un peu d'abnégation, un peu de refus d'être soi-même centre de tout. Le chrétien, nous avons alors le privilège d'être avec le Christ au Tabor quotidien pour vivre en transfiguré, pour vivre en transformé et transformer à notre tour notre quotidien de souffrance en vie pour tous et toutes. Est-ce que tu sais écouter Jésus? Est-ce que tu sais écouter les prophètes et la loi? Moïse était là et Élie en train de s'entretenir avec lui. Est-ce que tu sais écouter son cri d'amour dans les frères et les sœurs qui souffrent et meurent même aujourd'hui? Le sang de martyrs crie vers Dieu et il faut croire. Et c'est là que Jésus va nous dire, relevez-vous, n'ayez pas peur. Le sang de martyrs, le sang de tous ceux qui sont morts, tous ceux qui souffrent, tous ceux qui sont morts dans notre pays, ça crie vers Dieu. Et il faut croire en ce cri pour pouvoir être au service de l'amour de Dieu afin de transformer notre terre, notre sol, pour qu'il ne soit plus le sol de sang, mais le sol de la vie. Relevez-vous, n'ayez pas peur. Suivre ce chemin de décentrement de soi, de refus de se recroqueviller sur soi-même, de retourner sur soi, le chemin du don de soi contre le courant du monde, nous avons parfois peur. Peur de la souffrance, peur du sacrifice, que j'ai appelé la touche de l'amour de Dieu. Nous avons peur de l'effort, parce que nous voulons peut-être ce qui ne coûte pas beaucoup d'efforts. Nul ne peut aimer, mes frères, sans souffrir. Alors le plus grand amour que l'on peut contempler dans la croix, ce n'est pas la souffrance, mais l'amour qui se donne et l'amour qui donne vie. Vous savez, si maman aurait eu peur de la souffrance, l'humanité n'aurait pas existé. Mais elle a eu à accueillir la touche de l'amour de Dieu, la souffrance de l'enfantement, avec courage et humilité pour que nous ayons la vie. Alors, vous savez, lorsque vous visitez une maternité, un centre de santé, en voyant la salle d'accouchement, vous voyez la vie qui naît. As-tu peur de vivre pour transformer? As-tu peur de vivre pour transfigurer en t'engageant, pour changer notre terre en terre de joie, en terre d'abondance? As-tu peur de donner ta joie et de donner joie, de donner vie à la multitude? Jésus n'a jamais voulu transfigurer son visage. Il n'a jamais voulu transfigurer son propre visage, mais transfigurer le visage du monde, les cœurs des hommes et des femmes, pour que le royaume de Dieu soit présent aujourd'hui dans notre quotidien. Le bonheur, vivre heureux, ce n'est pas pour demain, c'est déjà pour aujourd'hui. Alors, chrétiens, vivons pour rendre possible ce bonheur aujourd'hui. Relevez-vous, n'ayez pas peur, dit Jésus, pour transfigurer, pour transformer, pour recréer votre monde, notre société, notre famille, et aujourd'hui la famille de la mère, notre radio, votre radio. Il faut avoir l'espérance. Descendez, dit Jésus, n'en parlez pas jusqu'à la résurrection, mais descendez, descendre encore et encore descendre. Nous l'aurons vu jeudi saint, descendre de la table, aller au pied des disciples pour servir. Et le vendredi saint, nous l'aurons vu descendre, mais la descente, c'est comme un Dieu à genoux qui demande, qui mendie notre engagement. Il est au haut de la croix. Ne vous retournez pas sur vous-même, dit Jésus. Ne soyez pas égoïste, tous centrés sur vous-même, Pour vous complaire dans la vision. Pas de complaisance pour les chrétiens, c'est ça qu'il a dit aux disciples. Il ne faut pas construire trois tentes pour que nous restions ici. Descendons. Parce qu'il faut transformer, il faut témoigner pour aimer, il faut témoigner pour le martyre, il faut témoigner en nous engageant dans le don de nous-mêmes pour transformer cet amour qui transfigure, cet amour qui transforme, l'amour qui recrée la nouveauté du royaume de Dieu aujourd'hui. Mon frère et ma sœur, pour terminer, allons terminer, tu veux rester toute la journée dans la prière, dans la veillée. Il y a un travail à faire, descendre de la prière, de la veillée, pour pouvoir témoigner de la victoire de la vie sur la mort en donnant vie aux autres, à ceux qui souffrent, la victoire de la vérité sur le mensonge en soutenant la vérité, la victoire de l'amour sur la haine facile aujourd'hui en témoignant de l'amour. Alors toi aussi, engage-toi pour transfigurer, pour transformer, et aujourd'hui, pour transformer ta famille, pour transformer ton quartier, ta communauté de base, pour transformer ton groupe de travail. Et aujourd'hui, tous ensemble comme chrétiens, le fils de Maman Marie, pour transformer notre radio, afin qu'elle puisse être cette radio qui affermit l'espérance, qui affermit notre foi et qui nous engage vraiment dans l'amour pour nous transformer en donneur de joie, en sauveur comme Jésus, jusqu'à ce que lui-même vienne réaliser totalement le plan d'amour de Dieu, le royaume de Dieu. Alors, que la transfiguration du Seigneur affermisse notre foi et notre confiance dans le Seigneur, qu'il soutienne notre espérance, comme nous soutenons l'espérance dans la radio de Marie, que pour transfigurer, il nous faut des gestes concrets. Mon frère, si tu as un fût de carburant, tu peux donner. Si tu n'as que 20 litres de carburant, donne aussi. Si tu as ta moto, et pourquoi pas ton véhicule. Si tu as des meubles, donne à la radio de maman, pour qu'en la visitant un jour, tu te dises, c'est vraiment une radio transfigurée, une radio transformée au visage de Jésus. Et chrétiens, nous sommes destinés à cette gloire-là. Que la transfiguration de Jésus attise le feu de notre amour et de notre engagement pour notre peuple, pour nos familles, pour notre Église et pour notre pays. Amen. Amen. Merci beaucoup, Père Pedro. Vous êtes, je rappelle que vous êtes directeur de Radio Maria, station de Kananga, le père éditorial. Aujourd'hui, nous sommes dans cette émission, la catéchèse du père directeur. Avant de prendre la version Tshiluba dans quelques lignes, le père, je rappelle que les auditeurs qui auront peut-être besoin d'appeler, envoyer le message, vous n'allez pas hésiter. Nous sommes au 09 93 54 14 08. 09 93 54 14 08 082 130 58 08. Pour les pays de patience, pour les pays de la foi, pour ceux qui dans le silence espèrent tant de moi. Entends nos prières, entends nos voix, entends nos prières, monter vers toi. Nous avons un seul thème, la transfiguration de notre Seigneur Jésus à la montagne, tiré de l'évangile de Jésus selon le témoignage de Saint Matthieu du 7e chapitre du 1er au 9e verset. Nous sommes aidés techniquement par Jean Mouchipaï, José Bampembe, je suis devant ces micros pour accompagner le Père directeur à la réalisation de cette émission. Là, tudi tujingila bateleji betu bonso ntema milenga bonso batulonda mu tshimenga tshia Kananga ne pampenga tudi mu bulongolodi bua malongesha a père directeur lelu udi utuakuisha pa dikudimuka dia mpala dia Yezu Kristo ku mukuna mambo ase malongesha a lelu mangata mu mukenji mulenga mufunda kudi Mateus tshitupa tshia dikumi ne muanda mutekete kanunka kumpala to ne ka tshitema tshitupa tshia dikumi ne muanda mutekete kanunka kumpala to ne ka tshitema mambo ase bonso bikala batulonda munda mua tshimenga tshia Kananga nudi mua kututumina mifundu yenu mu nombe yetu tukadi bamane kunupesha. Tudi ne directeur wetu mu nzubu wetu munene utudi tuenzela buina bulongolodi ebu bua malongesha. Tuasakidila kudi bonso bikala balonda tshiondo tshia Mama Maria. Bua mpindieu ne tuangata milongo minene mu muakulu wa Tshiluba ne Père Pierre Mwamba, babungi badi bamubikila Père Pedro. Mukenji mulenga wa Yezu Kristo umudi mufundu kudi Mateus mu tshitupa tshia 18 kanungu ka kumpala to ne ka tshitema. Matuku mamane kupita asambombo, Yezu kuangata Petro, Yakobo ne muanabu Yowanese, kuya nabo pa nkayabo ku mukuna mutumbuke. Kuandamukaye ku mesu abo mpala wende kubalakana bu diba, bilamba biende kutoka bu busu bua ndanda. Balongi aba kumona Mozese ne Eliya bayukila ne Yezu. Ke Petro kuambila Yezu ne, Mfumu, mbilenga tusomba apa. Pawikala musue, tuasa tuzubu tua ntenta tusatu muaba eu, kamue buebe wewe, kakuabu bua Mozese, kanga bua Eliya. Utshivua wakula, ke divuba dikenka kubabuikila. Diyi kumvuika mu divuba amu ne, Eu ke muananyi musuibue undi mupite kunanga, numuteleje. Balongi bumvua nanku, kutuabo mpala panshi ne buowa bukole. Yezu kusemena, kubalenga, ubambila ne, Jukayi, lekelayi kutshina. Bobo pabo kutangila, nansha bu kumona muntu kabidi amu Yezu nkayende. Bavua batuluka ku mukuna, Yezu kubakandika ne, Kanuambidi muntu binudi bamone ebi too ne pabika Muana wa muntu ku bafue. Bana betu, eu udi mukenji mulenga, Yezu Kristo atumbe kashidi. Betu basuibue, bananga ba Tatu Mvidi Mukulu, muoyo wenu awu itabayi muoyo dia lelu edi ndi musua bua se tupinganununa mu mukenji mulenga eu nukavua bumvua bu tuetu baumvua bonso mu dia lumingu dishale, kadi muikala utshienza mudimu wawu ne lelu. Dishintuluka mpala dia Yezu Kristo. Dimanya netuimanyine pa biambilu ebi bisatu, miaku muaku wa Tatu Mvidi Mukulu, Diyi diende, ne miaku ya Muanende Yezu. Wa kumpala, yeye dinanga dianyi dionso, mutelejayi. Muibidi, nuenu jukayi, bandululayi mpala, lekelayi bowa. Buisatu, kanuambidi muntu to ne dia dibika, kadi tupuekayi. Muoyo wenu wa bana betu. Yeye ke muananyi undi mujingile, mupungile dinanga dianyi dionso, undi munange, muleji muanyishi, mumueneshi wa dinanga dianyi dionso, mutelejayi. Eyowa, bana betu, eu yonso udi umona, umanya Yezu, umunanga, udi umanya bunene bua dinanga dia Mvidi Mukulu, umona bunene bua ne bondoke bua luse luende. Eyowa, bana betu, Yezu ke udi utuleja bunene bua dinanga dia Tatu Mvidi Mukulu. Yeye ke dine dinanga dia kashidi dia Mvidi Mukulu Tatu. Yeye mene ke bukalenge bujima bua Mvidi Mukulu budi budienza muntu munkatshi muetu ku bukole bua Spiritu Munsantu, buangata mubidi munda mua mamu Mariya, bulue kusomba netu pamue. Kakuena muntu mumanye Tatu amu Muana, ne muntu udi Muana musue kumupetesha bua apete lungenyi lua kumumanya. Nenku eu, bana betu, mu ntatu yetu, mu masama etu, nansha mu didifila dietu miaba mishilangane, wewe mufike ku dimanya. Ku diumvua dinanga dia Mvidi Mukulu, kutuishibua wambe to, Mvidi Mukulu mmunange mu nsombelu webe, mumvue luse luende. Kuena mua kuangata njila mukuabu to, amu njila ewu udi mukufukulule, udi mukupingajile muoyo, udi mukupingajile dikanda, udi mukupingajile ditekemena diebe bua wewe kudilekelela mu bianza bia Mvidi Mukulu. Nanku teleja, kuteleja muananyi mudiye Mvidi Mukulu Tatu tuambila, muana si njila muina, bualu wakatuambila ne meme ndi njila, ndi muoyo, ndi bulelela. Kuteleja, kuteleja si nkumvua, kuteleja si nkumanya, nkujingulule, kulonda, kutumikila, kuasa mu bienzedi, kuenza tshipiminu tshia muoyo, kuasa mu bienzedi bietu. Udi mufukulula, udi muandamuna, udi mukudimuna bua kusomba bu mukudimunyi wa bakuabu, udi musomba bua kuikala mukudimunyi wa mpala wa buloba. Piwikala mupanduke ku disama kampanda, mupanduke ku lufu, mupanduke ku bia bungi bia panshi pa buloba anyi ku dishima dia bakuabu, anyi wewe mulu kupeta ditekemena dia bungi mu kusama kuebe, mulu kudilekelela mu bianza bia Mvidi Mukulu, wewe muana anyi tatu anyi mamu mukumuna muaneba, muena kueba ne mulume ne mukaji, tatu anyi mamu, mudilekelela mu kusama kuenda, ukadi mulu munu munukoleshiwa ku muoyo. Nuambe ne, Eyowa, dinanga dia Mvidi Mukulu wetu ndimueneke. Udi mushindika dinanga dia Mvidi Mukulu bualu buebe, bua kusomba biebe bu munangi wa Mvidi Mukulu ne mumunangishishi kudi bakuabu, pa diteleja muaku ne diasa muaku wenda wa dinanga mu nsombelu webe mu dituku dijima. Ulu biebe mupikudi wa bakuabu ne mubafikishi kudi Tatu munda mua Yezu Kristo. Yezu Kristo nkayenda kutuleja njila. Njila eu tuambe ne njila wa ku nkuruse. Njila wa ku nkuruse ki nga mu bisama, kadi njila wa ku nkuruse si ndinanga kadiyi mpuilu dia Mvidi Mukulu Tatu ne luse luende. Tutangilayi nkurusu wa Yezu. Kena ulumbuluisha muntu. Udi mututangile ne mesu a dinanga, ne binsonji bidi bimata mu bisambakana ne luya ne luanga, kadi utangila utusengelela, utekemena dikudimuka dietu bua tuetu kukuata nende mudimu. Bena Kristo nanyi, tudi ne dikasa dimpe bualu tudi ne Yezu Kristo ku mukuna wa Tabor. Ki mukuna wa Tabor anu mukuna mutumbuke wa penyi ne mpenyi to, kadi mukuna wa Tabor wa dituku dionso bua kusomba bu aba badi bafukulula, badi bapikula, balua bafuki pabu, balua bandamunyi ba ntatu mu disanka, mu didifila dietu bua ntatu yetu ishintuluke kayikadi kabidi ntatu, tuase disanka munkatshi mua bantu. Tangila bana betu badi bakenga bu Yezu Kristo ku nkuruse, ulomba dinanga diebe ne luse luebe. Tangila lelu lubila lua mamu, lubila lua mamu mu tudiomba tuendetu tua mamu, bua se utufukulula patu tuikale tudiomba tudi tukenkesha mpala wa Mvidi Mukulu, tukenkesha mpala wa disanka dia Mvidi Mukulu munkatshi mua bantu, tudi tufikisha disanka, tushindamija ditekemena dia bakuabu, tushindika mu ditaba, tunangulula dinanga dia bana betu bua tuetu kushintulula mpala wa buloba buetu, wa meku etu, wa biotu bietu ne wa ekelezia wetu ne ditunga dietu. Ke mudi Yezu Kristo uli kutuambila, jukayi, bindululayi mpala, lekelayi kutshina, lekelayi bowa. Bovu batue mpala panshi bamukukuila, kadi badi ne luzakalu munda, lekelayi kutshina. Bua kulonda njila wa didibenga, wa dibenga kuditangila wewe nkayebe, kueba mufu, bua kuakidila njila wa didifila bua bakuabu, njila wa kuya muwule ne dinanga dia Tatu Mvidi Mukulu, bua kuandamuna mpala ya buloba, bua kuandamuna mpala ya bantu, bua kuandamuna mpala webe muine wewe muine, bua ikala mufidi wa disanka. Bidi bienza bowa. Bua bamue bakuabu, buowa bua makenga ne ntatu, buowa bua didikolela. Kadi tuamanya se, kakuena muntu udi mua kunanga difukulula, dipikula dia bakuabu kamuyi lutatu, kamuyi didikolela nansha. Ke mudi Yezu Kristo mukunange. Ke mudi Yezu Kristo mukunange pebe bua se wikale munangi, mukufukulula bua se wikale pebe mufukuludi wa bakuabu, wikale pebe bu yeye muine. Bana betu, kakuena bua nsongo budi mua kuenzeka muinshi mua diba emu kabuyi bupitshile mu mundidimbi wa nkuruse, tuambe ne, kabuyi bupitshile mu didikolela ne mu tshisumi tshia dinanga. Mu nkuruse tudi bambilangane ne, katuena amu tumona dikenga, tatu, makenga, bisama, apo tudi tumona dinanga didi difila muoyo wadi bua kufila muoyo kudi bakuabu. Bana betu, tuvulukayi se, bu mamu mushale mu bowa bua kusama, kayi musumakaja menu, mudilekelele mu bianza bia Mfumu, buloba kabuvua mua kuikala ne bantu. Kadi wakuakidila dipa ne tshianza tshia Mvidi Mukulu udi musue bua se afuanangane nende. Kusama kua buledi, tshisumi ne bupuekele bonso kuenza bua se tumona muoyo, bungi buetu bonso tupeta muoyo. Udi ne buowa bua kuikala mukudimunyi anyi? Udi ne buowa bua kuikala pebe mufukuludi anyi? Udi ne buowa bua kufikisha pebe muoyo ne disanka kudi ba bungi anyi? Ke njila wetu wa bena nkristo. Kuena mua kuikala muena nkristo nkayebe. Yezu kavua musue kushintulula mpala wende panu apa to. Tshivuaye muluile nkushintulula mpala wa buloba, kukudimuna mioyo ya bantu. Kikendela kenda. Uvua musue kushintulula mpala wa maloba etu, buloba bujima, kushintulula mioyo ya bantu bonsu bua se tuikale bena dinanga ne bena luse, bafuanangana nende, bua se Bukalenge bua Tatu bufike mu nsombelu wetu. Bukalenge buanyi ki mbufuanangane ne bua buebe wewe to, muakambilaye Pilato. Bualu buende yeye buakadi bua bukengeshi bua bantu, buende yeye bua Yezu Kristo ki mbua dikengesha dia bantu, bua se bukua bantu bonso bupete disanka, buikale bena muntu. Kuikala ne disanka dilelela ne diakalenga ki mbua makelela to, bana betu. Disanka dilelela ne diakalenga mbituadija, bikavua bituadija ku makelela mushale, kadi mbua lelu kabidi eu, bituadija lelu mpindieu ne matuku onso, bualu bikondo bionso mbia Mvidi Mukulu wetu. Nenku bena nkristo nanyi, tudi panu apa bua se bikumbane dituku dionso too na papinganaye. Ikalayi ne nkuruse wenu nuenu mu nzubu yenu. Nkuruse ntshisumi tshia dinanga. Padi malu atonda, tutangile nkuruse, tumone mudi Mvidi Mukulu wetu mutunange, mutekemene mutudi bua se ashindika ditekemena dietu, bualu udi netu diba dionso. Jukayi, lekelayi kutshina, lekelayi bowa bua kufukulula bionso, ikalayi bena ditekemena ne bena ditaba. Bana betu, tuetu petu tudi bena ditekemena ne bena ditaba. Tuambe ne, ku didifila dienu bonso, muntu ne muntu, bua kushintulula mpala wa bionso, ne tudifile bua kushintulula petu tshisanji tshia mamu wetu Mariya, tshisanji tshia mamu, bua tuikala tudiomba tudi tushindika ditekemena dietu, tudiomba tudi tushindamija ditaba dietu bua diasa miji mu Yezu Kristo, tudiomba tudi tunangulula dinanga dietu bua tuetu kumona mua kunanga binetu, bua tuetu kumona mua kunanga bakuetu, kunanga musoko wetu, biotu bietu, ekelezia wetu, kumufukulula diba dionso. Wewe peba pawikala ne bidon weba wa kasolonyi nansha bia 20 nansha 5, pawikala ne mbungulu wa kasolonyi, kuena mua kuela meji to bua kufukulula tudiomba tua mamu, bua se dikoleshangana ku muoyo, dishindikangana mu ditekemena, dinangulula dia dinanga dia bonso bua kushindama mu ditaba ne nkudifila ne mu dinanga bifika kudi bakuetu. Pawikala ne moto weba, tatu, mamu, kuyi kumvua bowa, udi mua kulua nawu. Udi ne utuambuluisha bua tuetu kufika kule bua kumona mua kuenda kuye tukeba miaba, kufikisha miaba mishilangana ditekemena edi ne ditaba edi. Wikale ne mashinyi ebe, tatu wanyi, wewe nawu abidi asatu, nansha wewe nayi didi muambe ne to tshiana etshi mulambu nye kufila bua tudiomba ta mamu kuyi kutshina dipa diebe nedikupinganyine diuba kuyi diba diudi kuyi muela meji nansha. Pawikala ne tshiuma tshiebe kampanda, bena nkristo nanyi bonso, ne udi ne yeba mfranga bungi munyi, lua kubiepa nayi, ulua nayi nansha ya bupele, pawikala nabi bia bungi, lua kufila, ki ng'amu ku bia bungi bidi bipite, kadi fila kuyi ukonyaboja muoyo anyi mutshima, ufile biebe ne muoyo mololoke. Tatu Mvidi Mukulu nakupingajila diba diudi kuyi muela meji. Ki Yezu Kristo kuambila balongi, tupuekayi, kanuyi kuambila muntu too ne dia dibika. Amba ne tudi basue kuasa ntenta too kanuashi ntenta. Nudi baditangila nuenu nkayenu, batangila disanka dienu, batangila muenya unudi numvua munkatshi emu, nuamba ne yo tudi bimpe apa tushala. Yezu Kristo ne too bana betu tujukayi, kadi kanuyi kuambila bantu tupueka. Tudi bapete Yezu Kristo mupueka ku mesa, numukeba ku mesa mulongeshi yeye musombe owosha bena balongi makasa. Nukumukeba mu nkuasa wa bumfumu, nkuasa wa bumfumu muikala kulu kua nkuruse. Kanuditangidi nuenu nkayenu, kanuikadi badisu, kadi kanuikadi ba tshisankasanka, kadi ikalayi bena dikima, badifidi bua bakuabu. Puekayi bua kujadika, bua kujadika dinanga didi ditshimuna lukinu, bua kujadika bobumua budi butshimuna ditapulukangana, bua kujadika tshisumi tshilelela didi tshitshimuna lulengu. Puekayi nuenu bakumbaji ba ditaba bua kufila ditaba, nudi bajadiki bua kufukulula bua bupiabupia bua Bukalenge bua Tatu mu nsombelu wetu wa diba dionso, wa dituku dionso bumueneke. Wewe udi musue kushala mu disambila dituku dijima too, bana betu, ikala mumanye ne kudi diba dia wewe kupueka. Pueka mu disambila, mumana kudia disambila, mudia muaku, mupeta makanda, mbua kufukulula ne bua kukudimuna. Disambila diebe dikudimuna nzubu weba, dikudimuna wewe mu malu eba adi wenza. Pueka kuishi kua mukuna, pueka ku makasa bua kusadila, bua kujadika butshimunyi bua muoyo pa lufu, bua kujadika bulelela ebu pa dishima, bua kujadika dinanga pa lukinu mu dinanga diebe. Ke mushindu wa kumukukuila mulelele, wa kudiela panshi ku makasa enda, bua kumuitaba yeye Yezu ne muenzeji wa bionso. Bena nkristo nanyi, dishintuluka dia mpala edi ditukolesha, dikolesha ditaba dietu, dikolesha ditekemena dietu, dikolesha didilekelela dietu mu bianza bia Tatu Mvidi Mukulu, dinangulule dinanga dietu ne didifila dietu bua kushintulula mpala wa ditunga dietu, bua kushintulula mpala wa meku etu, bua kushintulula mpala wa biotu bietu ne paroisse yetu, bua kushintulula mpala wa dioseze dietu dijima, ntenji wetu, ne kushintulula mpala wa ditunga dietu edi, kushintulula ngambi, tushintululayi mpala wa tudiomba tua mamu ne difila diebe wewe. Tatu Mvidi Mukulu atuambuluishe ne atuele lupembe, atutua mpanda yende mpindieu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Amen. Eyowa, banangi ne bateleji ba Tshionsa wa Maria, tudi bafika ku ndekelu. Bua aba bonso badi ne mabikila, badi ne message, nudi mua kutufundila mu 09 93 54 14 08 082 130 58 08. Mvuluji bua se tuakidila Père Pierre Mwamba, bakuabo badi bambikila se Père Pedro Mwamba, tujibikile muikala ndeji wa tshiondo tshia Mama Maria mu tshimenga tshia Kananga. Tudi bambuluisha mu biamu kudi wetu Jean Mutshipayi, Jose Bampembe muikala kumpala kwa Mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Amen. Umu Mvidi Mukulu wa bulenga kafukela muena bantu, wewe tshipapayi upapa ne mitshi ya muitu, wewe udi upa bia biya panshi bipanga badi mua kubiboya. Tuasakidila Tatu bua dituku edi diudi mutupesha bua tuetu kupinganuna ku muaku webe, ku dinanga diebe, ku lubila luebe, bua tuetu kuikala pamue ne Yezu Kristo. Bafukuludi ba mpala wa buloba, bafukuludi ba mioyo ya binetu, mu dinangangana dilelela, mu didifila dietu ne tshisumi tshietu tshia dinanga dionso, bua se buloba buetu, disombela dietu dikala bu bukalenge buebe mpindieu munkatshi muetu. Tudi tukulomba Tatu, ikala ne yonso wa kutudi. Tshianza tshiebe tshia butatu ntshimanye bimpe majinga etu, majinga a bana bebe. Suaku Tatu, ulembe bonso badi basama, bonso badi ne nsumpakenu mishilashilangana, bonso badi mu ngendu, bua se umone mua kuikala mubakubi mulelela ne mubondapi. Tulomba mamu. Mamu uvua muakidile muanende Yezu ku ishikonkuruse, mumondape mputa yende, muyisukule ne luzembe lua tshilamba ne tumata tua mukana, kadi mushala muondapi wa mputa ya bonso balondi ba muanende. Alenga bana bende bonso ne tshienza tshia bumamu muvuaye mulenga Yezu Kristo muanende, akongoloja bonso mu tshinkutu tshiende tshia bumamu, bua se tuikale bende yeye, ba Yezu Kristo, bana babu ne Yezu, bana ba Tatu Mvidi Mukulu, bafukila bonsu diakalenga, bafukila bonsu dinanga, bafukila bonsu muoyo ne disanka bua kufikisha kudi bakuetu. Tulomba nanku mu dina dia yeye Mvidi Mukulu Tatu udi ne muoyo ne bumfumu, basangile ne Muanende Yezu Kristo mpindieu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Ne tumubila yeye Tatu wetu mudi Yezu Kristo Mukulu wetu mutulomba bua tumubile. Tatu wetu udi mu diulu, dina diebe ditumbe, fikishaku bumfumu buebe kutudi, biudi musue bienzeke pa buloba bu mudibi bienzeka mu diulu. Utupa lelu tshiakudia tshia matuku onso, utulekele mabanza etu bu mutudi balekele badi netu, kutushiyi mu ditetshibua, apo utufule ku bubi bonso. Amen. Yeye nkayende mukubi ne mulami, muena dinanga, mufukuludi ne mutabaledi, anulame, anukube bonso mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Amen. Tuasakilayi bua ntema yenu.